La primera vamos a arrancar medio abajo, ahí medio ¿Por garrón. qué? Es un tema bastante extenso que todavía se están destapando cosas, pero bueno, si más o menos Me imagino por dónde puede venir. estamos, para los que están en la movida de la industria del videojuego y demás, saben que a Blizzard se le destapó la olla, y en el peor de los sentidos, lamentablemente. La semana pasada el estado de California demandó a Blizzard Activision por las prácticas que tenía la empresa en perjuicio de su personal femenino. Estas prácticas, entre muchas cosas, involucran desigualdad de salarios, situaciones de acoso y abuso sexual, y también abuso psicológico, todo dentro del marco laboral, incluyendo una situación muy lamentable que desembocó en el suicidio de una de las empleadas, porque se divulgaron fotos íntimas dentro de la empresa de esta chica y bueno, por el daño psicológico que le hizo, terminó lamentablemente derivando en esta situación. Así que está bastante complicado Blizzard con este tema. Hubo esta semana también respuesta por parte de los directivos, una respuesta medio tibia, si se quiere. ¿Involucraba también hacia acusaciones hacia arriba, hacia la esfera alta? O? Sí, supuestamente mucha vista gorda, como siempre suele haber en estos casos, por parte de la gente de altos rangos, digamos, dentro de la empresa. La respuesta en parte como que asumió una parte de la responsabilidad, pero también fue medio tibia porque desacreditaba algunas de las acusaciones, diciendo que eran viejas, que estaban fuera de contexto, que algunas eran falsas, que no reflejan la imagen actual de la empresa y demás, lo cual no causó como gran satisfacción, digamos, en vez de prometer ahí medidas más duras y decir, bueno, tomar acciones concretas. Aparte nunca podés salir con lo de la acusación vieja. Sí, además, sí, justamente como que desprestigia la palabra de las víctimas, digamos, que es lo peor que podés hacer, tanto desde un punto de vista moral como de relaciones públicas, no le va a caer bien a nadie. Tanto así que los propios empleados de Blizzard como que firmaron una carta abierta quejándose por la actitud de la empresa y como manifestando su situación o su postura en torno a toda esta situación, y confirmando un poco que este clima laboral es cierto, digamos, que es una cuestión habitual. Existe, es real, y que hay que hacer obviamente algo al respecto. Y estas denuncias son preocupantes, particularmente por el contexto en el que están, porque se suma a lo que viene ya desde el año pasado con el tema de Riot Games, la empresa que está a cargo del League of Legends, que también tuvo ahí un par de denuncias al respecto relacionados a lo mismo. Y también Ubisoft, que de hecho también sus empleados largaron otra carta abierta como en apoyo a los empleados de Blizzard y manifestándose en contra de toda esta situación, que aparentemente es una práctica más común de lo que se cree dentro de esta industria, lo cual es algo obviamente muy lamentable. Así que veremos cómo sigue la cuestión. Y Ernie, los casos amplio. ¿Están llegando a juicio? ¿Están llevándose a la corte en el caso de Riot, en el caso de Blizzard? En el caso de Ubisoft y Riot no sabría decirte exactamente. De hecho, uno de las cuestiones que se develaron esta semana, que expusieron los empleados de Ubisoft, es que justamente no se están tomando las medidas que se dijeron que se iban a tomar en su momento para remediar la situación, como que una vez que salió del foco mediático la cuestión, no se está haciendo realmente nada, no hay una transformación estructural y profunda dentro de la empresa. Solo quedó en la denuncia y nada más. Sino que quedó todavía muy laxo, todavía sin resolverse, cuando lo que se reclaman son justamente acciones más concretas, más inmediatas, lo que pasa siempre. Sí. Y lo mismo en el caso de Blizzard, pero esto es diferente porque es el propio estado de California el que inició esta demanda, esta acción legal en contra de la empresa, después de una investigación que les llevó más de 2 años. O sea que hay un montón de tela para cortar y de documentación y de fuentes de información para ver. Acá traté como de traer la situación lo más comprimida y resumida posible. Pero o sea que sí se podrá encaminar un juicio tranquilamente. Sí, seguramente.
Y para el que le interese, bueno, conocer más sobre qué es lo que está pasando, hay una bocha de información, hay testimonios, hay de todo dando vueltas en internet. Así que jodida la cosa para Blizzard.